Sou, an hei wier mer erëm bei enger weiderer Folg vun Let's Play Borderlands mat der ganzer Crew dobäi an genau dat heite wéilt ech heiansdo gär mat hinne man. Ah, oh nee. Maja, mir man do weider wou mer d'lescht opgehalen, lo kommen se all do hei erëm raus. Ähm, ah, do sinn se jo. Hallo. Hallo. So, an ech géing soen, solle mer lo mat der Haaptmissioun weiderman? Well do hëllefen ass och nach en Typchen, dee wou gär eng Missioun vun eis hätt, den äh, Logins. Dat kënnen déi och maachen. Mir sinn nämlech mengt hei Ah, net am. hanne Äh, ran, vir ran. Ah, Wat? Hanne ran? ah, déi kënnen Ech schwätze mat him. Hie gesäit de Pilot. Bring eine Feuer oder Explosionswaffe mit. Zu nah fir Raketen. Soll ech dat man? Ass mir egal, du kanns roueg man, jo. Nee, mee sot dir mir, soll mer eng Niewemissioun oder eng Haaptmissioun man? Kënnen eng Niewemissioun man. Mir ass egal. Ech kann och einfach Fässer op iech geheien. Huel se einfach un mol, Ech huelen da elo mol man mer se einfach. d'Fässer. Déi ass normalerweis immens cool, déi Missioun am Fong. Hal op, Tom! Verschéiss net deng nei Munitioun. Ja, Ja, ech muss mer nei Munitioun kafe goen. Merci, Tom. Bist du ein ja, Idiot? mäi Gott. Du Idiot! Ech mam Auto an d'Press fueren, ne? Geet dat net? Ja. Dat ass och gutt esou, Marcus. Vun der gitt nach upgraden vun hirem horen Auto. Ah Gott, Jonge, gell, Dir maacht mech fäerdeg. Äh, äh. Was muss fuhren, was liegt falsch? Tom, net hanne ran. Ja, gell, hal op. Okay. Dann nicht. Ah, rüber. So, finde das Kap Kapterlager, okay. Ah, Kopterlager. Hä, wat da lo? Oh, geil. Ja, base cheat, man. Die können Bonjour! Oh, wat leeft da hei? Oh, fuck! Dat ass mega scheiß, déi Plaz hei. Ähm, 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 ech komm raus, ne? Dir muss ronderëm goen, mir si schon nämlech schon dran, mir sinn ze wäit gefuer. Ja, ech hu gemierkt. Oh, mir fléien gläich aus dem Auto, ne? Dat ass gläich vreckt. Laf. Timmy? Ja. Was Oh, wat leeft? Wat ass déi Klammer haut esou staark? Ja. Komm hei rop, komm hei rop. Jesus, schon die Klänge. Kannst du hei fighten. Mir si lénks niewent iech, Jongen, ne? Ja, ja, kuck, dass der eens kritt, Arschlöcher. So. Mir hunn iech grad gehollef. Ja, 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 géing ech och behaapten. Ich dat Solo mal einfach so soen, gell? Alter, pass nach guer net op, wou d'Missioune sinn, ne? Geht, geht da los? Oh, mat zerplatt. Oh, sinn och Dreck, Mann. Wéi schéisst Okay. du sou krass? Oh, ich bin grad gestorben. Äh, wat muss man maachen bei den Karoen? Stierwen. Nimm die, nimm die Benzinkisten. Dat si Missiounen. Ah, do ass den, do ass duerwen, okay, sou. Ja, ja, den ass duerwen. Jongen. Wo ass, wo ass den Timmy? Ah, fuck, dee sëtzt do hannen. Oh, shit. Wow, du sinn zimmlech stark, kann dat sinn? Jo. Shit. Wéi Level hunn déi? Äh, 12. Sinn déi bei 10, 12 sou, ne? Äh, ech sinn dout, ne? Ja, dann net, du läis um Buedem. Merci. Hei leit eppes, muss du dat oprafen? Jo, oprafen. Ah, okay. Muss net fir op hei eropklammen hei. Do ass schonns en Helikopter, gell? Ah, den ass ganz uewen. Ja, mir brauchen. Huet een deen eng Seierwaff? No. Nee. Ja, schier. Nee. Dat géif lo mega gutt kommen, den Dreck. Ah, super. Leck mech am Arsch. Ech probéieren deene grad op Distanz mat menge Pistol e puer Headshots ze verpassen. Mat der Schrout ginn ech do net eran. Ech kommen. Ah dach, ech kéint total dekonéieren, dat geet. Jo, ech mengen, dat kéint een och mol esou ufänken. Mat den Heli, da den Heli zersackt, sa geil. Wou sinn se elo? Ech gesi kee méi. Ah, en Heli. Oh fuck. Ähm. Meng Kanoun huet iwwerhëlt den Heli. Ähm. Ech kommen, Moment, sinn uewen. Äh. Ah, mäi Klappi hëlt se, ass gutt. Jo, ass och gutt. Nice. Nach ee Bensinkanister an zwee Volleybäll. Wat Volleybäll? Hä? Geil Waffekëscht. Oder hei Granatenmods an sou Dreck. Ech wiert mol endlech gären en anstännegt Sturmgewier erëm hunn. Ja, dat ass wéi gesot, anstännegt Sturmgewier ass immens schwéier hei. Firwat? Ja, well et net esou einfach ass. A firwat sinn d'Pistoulen dann einfach? D'Pistoule sinn och net einfach, Alen. Well einfach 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 ist. Idiot! Fridde fannen, was du findest, nie. Ech sinn e bëssen ronderëm ze lafen um Daach, e bëssen Assassin's Creed hei spillen. Hei ass eng Waffekëscht, yay! Lauter Pistoulen, leck mech am Aarsch. Sou, ech dekonéieren elo mol hei eng Ronn, ne? Jeff, wann s de Geschütz hues, knuppt se. Ja, ech maachen, Moment. Wow! Direkt hin op Zecken. Ja, ech ginn hei voll elektrokutéiert an sou. An ech sinn dat. Well ech mat ze selwer. Ja, mäi Schëld muss grad oplueden, ech kann näischt maachen, ech nach ähm, Okay, aus der Distanz treffen ech iwwerhaapt näischt, gell? Ja, ech komm mol. Merci. Ah, shit! Wow, wat leeft? E Goliath. Sou ass gutt, das reckt. War mol eng Kéier een. Also irgendwie ass am Moment den Tom dee stärkste. Zou mat senge fucking Pumpgun do, gell? Ja, mee géint déi fliege fléiend Dénger do man ech guer näischt. Mee ech sinn am beschte, keng Ahnung, ech ech hunn irgendwie gemierkt, dass ech am beschte géint esou Badass Géigner sinn, keng Ahnung, well wann ech bis dekonéieren, dann mam Nahkampfschade geet dat déck gutt. Ja, du hues d'MG, du muss déi fléiend Dénger do erofknuppen, do Oh, déi maachen iwwerhaapt kee Schued, gell? Ech kommen, ech kommen. Dach, villäicht mäi Rakéitewerfer mécht Schued. Äh. Ass grad weg. Ech hu mol näischt gesot, ech wousst net, ob ech dat wierklech kréien. Überschütte das Netz mit Benzin. Wéi een Netz? Volleyballnetz. Wann der am gaange sidd, probéiert, ja voilà. Wow, elo kënne se kee Volleyball méi spillen. Mega! What the fuck? What? Okay. Nëmme well d'Sendung wëll mat him spillen, ginn se all ëmgleet oder wéi? Ja. Ladies and Gentlemen, dat ass Borderlands-Logik. Oh, Jongen, ech brauch Hëllef, ne? Ech si gläich, ech si, ech Ja, ech ech grad, also den Tom Ja, huet ech si grad. Ech muss een ewechknuppen. Wou sinn Géigner? Nee, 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 ech muss opgehuewe ginn. Ah. Du hues den, du hues dee gekillt, Tom, ech hätt dee krut. Oh, sorry. Ja, huel eis mol vläit erëm, ne? Ech? Mee hie ka mengs keen ophiewen, wann en do duerchdréit, Nee. oder? Ja, bah, ech stierwe sou lues, déi Platt. Shit. Ja, sinn all geplatt. Ja. Wierklech? Ja. Mee dat ass déi éischt Kéier. De Pol och? Ech spillen nämlech mam Kaddusch, gell? Ech hunn, ech si, ech sinn den éischten dee gefreckt war. Du has mir ewechgeholl deen een do. Oh, Do sorry. sinn ech gestuerwen. Ah, dat ass net schlëmm, ech menge just. Ah, mir sinn erëm hei an der Rei. Chef, wat Ja, heescht mir hei waren mam am Stommen och Kaddusch? egal wéi do. Ah, ech kinnt se am Fong awer nach ëmbréngen, ech Idiot, gell? Oder hunn ech gutt geduet? Kënnt erëm rop d'Been sou. Oh, ass eng Këscht. Ech war vill ze vill opgereegt. Hei steet mol en Auto op der Säit. Dat mat deem Sirop fluten. Chef, de Problem ass, wann ech am, wann ech am Dingensmodus sinn, mengen ech net, datt ech ee kann ophiewen, gell? Du kanns och keen ophiewen, souwäit ech weess. Mengen och net. Well dat ass ja kee sou Schäiss do, Jäger. Komm lo. Blöd Näischtnotz do. Mach déi hemmlosen Typen alle. Do ass normalerweis nach een iwwreg. Ja. Wou ass de Jäger? Geh doheem. Hëpp, ja, hëpp, ja. Soll an d'Këscht. Déi Jacobs, déi Torque ass déi stärkste Waff wou ech hu mat 139 Schued. Ech. Wo ass den Dude? Ech fannen ëmmer nëmme Fässer. Hei ass se. Du musst d'Fässer ëmbréngen. Ja. Oh, dreck. Tut mir leid wegen deinem Gesicht. Sou, a schon kee Gewier fir mech dobäi, nee? Dach! Ma dat ass sécher mega scheiss, gell? Äh, äh, dat ass déi gutt. Nee, dat ass déi. Dat huet also gedroppt. 37 mol 2, wat soll dat dann heeschen? Heescht du schéiss Ah, zwou dat, Kugele dat, mat dat, méi. dat, wéi, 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 äh, keng Ahnung, wéi eng Farm ass oder sou, weess de. Zimmlech äh, eng Schrot fir dech, hei. Dat ass zimmlech lues. Ech weess awer net, ob se gutt soll gutt sinn, gell, keng Ahnung. Et geet net drëms déi schnell ze schéissen, et geet drëms dass de Damage mëss, dass se präzis ass. Jo, dann hunn ech se a Soss mengem. kanns de eng, soss kanns de eng fucking, wéi s eng Minigun huelen oder sou, Eng. eng Bandit wann s de wëlls schnell schéissen. Sou eng Onslaught Bar, meng Onslaught Bastard Blaster, déi huet 50 Schued, déi huet 37 mol 2 Schued, wat se. Ja, komm zweemol 37 reeft, ne? Woufir schreiwen se net einfach eppes an déi 60 dohinner? Oder Well 70? zwou, well zwou Kugele sinn an deem Fall. Well se zwou Kugele gläichzäiteg schéisst wahrscheinlech. Ah, Pro, Tatsaach. pro Triggere, weess de? Oh, guck mol, ob se eppes ass. Wee springt dann och nach ronderëm? Ech. Ech war mäin Titanfall grad, sprang iwwer d'Haiser. Ah jo, dat, dat revolutionäert Spill. Ja, ja, ja. Wat mer laang gezockt hunn. Gell? Du kriss nach en Auto, Paul, dat ass an der Géigend. Ja, ja, hei wou ech sinn, wann s mech Wou gesäis. bass de, Paul? Ah, da hannen. Wéi, du bass do uewen? Jo, dir huet souwisou nach en Auto hei stoen. Nee, kommt och mat, well dir, den Auto ass Blödsinn, deen dir do, also do kommt der net méi fort, richteg. Also et ass net hei rop, ne, ech hu just Bock gehat, déi ganz, déi Spëtzt hei rop ze klammen, fir ze kucken, wat hei ass. Wéi krass. Jo, da mar wéinst e bësse Base Jumping. Frecken ech? Oh! Oh! Hotza. Guer näischt, Allen. Wéi mëll. Sprangt einfach erof. De Männchen, dee grunzt e bëssen. Ja, sprang erof, Allen, sprang erof! Base Jump! Jo, natierlech. Näischt, wéi einfach so. Plopp. Natierlech. Dat ass Zukunft, dat ass Zukunft, dat ass sou. It's the future, the future. En fänkt och u mat grunzen, gell? Ja, mä mech méi cool, mä mech sou. Timmy, wéi eng Faarf? Ech mengen déi Spitz ass déi Stamm vun de Schwäin. Oh, hues du gréng? Huel mol gréng. Ja, huel mir erëm mäin, den normalen. Green, green. Aranganang. Ech hunn och en Artefakt krut. After, der Afterburner, eeh. Ah jo, mee dat was normals dran ass, ass am geilsten normalerweis. Erfordert. Afterburner. Ah nee, do ass deen. Erhöht die Chance, dass Feinde seltene Beute fallen lassen. Ja, den, den hunn ech normalerweis bis ëmmer zum Ass do Schluss eisen? dran. Ja. Jo. Ass da grad wieder am Auto gesprongen a gestuerwe gläichzäiteg dobäi. Ah, déi sinn schon do hannen, Alle schön. Gang iwwerran. Ja. Déi sinn zwar e puer Jägere, gell? Wéi ech fueren einfach. Ech keng Ahnung was du mëss an obs du Vakanz mëss oder sou. Natierlech, Pandora muss ee Scheiß genéissen. Dagdreemer do. Uah. Komm hei, ja, kriss mech net, kriss mech net. Bitch. Ah, Merkel muss schon mal die Zelle gehabt. Kënnt eng Waff wielen. Äh, wéi eng wëll ech? Na, alles méi deier. Mee da kënnen do erëm ran. Zimmer Bandy, das ist zwar geil, mee ech kann näischt domat ufänken. Mee wou kann ech déi auswählen? Dréck Tab. Wat? Hat geen eng Ah, jo. meng MG oder meng MP, ech verschenken se. Boah, déi ass jo guer net esou gutt, gell? Wat leeft? Ech hu gehofft, mir kréien hei déi fett Waffe, Ech mengen gell? do hat ech schonn déi Ready Smith do. Ja, ech will se gleich verklappen. CL. So, da gi mer elo mol Bloodshot hei iwwerwannen, ne? Was The Afterburner, wat ass Oh, dat? pardon. Boost Capacity. Dat ass einfach een, een Artefakt aus vun der Schécksgrad-Cruise vun der Missioun virdrun. Dass de méi, dass säin Auto méi laang burnt an alles an esou weider, also de Boost méi laang dauert an esou weider, brauchs net. Fir dass säin Turn. Iwwerlee der, et ass en Afterburner. Wou stécht dee schonn hin? Haha. Putain. Hues de missen iwwerleeën. Ech mengen de Paul mécht e Burnout do drop. Direkt verklappt. Nee, sinn schon laanscht gesprong. Net left seat. Ah, sinn awer am Gunner. So, fuer mol elo bei d'Déngens. Komm mat, mir fueren dohinner. Ei, ei, Ah, mir Captain. nun die Tschö. Wat fuert Dir dann do zesummen? Ech man da grad e mega fette Bernie. Lass mal erofsprangen. Mach mol. Ja, was ist weiter mëss jo. Grad Besuch vun hannen. Ja. Nice. Nee. Oh geil. Äh. Den net méi gezielt. Oh. Net oh. ausgeschalt. Kurz virum Opknalle, gell? Mhm. Ah nee, Element Sharon is respawning. Travel cancelled. Oh nee, lo geet meng Maus net méi. Ja, wart. Nee, ech ka just schéissen. De Clavier geet och net. Ah, okay. Ech ka mech net bewegen. Ech gi mol fueren, okay. Okay, ech si bis raus. Wéi vill war? Uewen an der also Frisbee, an der Frisbee-Kanne. Da waart bis den Timmy ko bis den Ja. Timmy do ass. Ah, du domm Sau. Ah, du mega domm Sau. Wéi geil war dat doten dann? Du hues wéi d'Sat erofgerullt ass, ne? Et war also ausgesinn, wéi wann d'Sat express gemaat hat, ne? Nee, nee! Deng Maul, du Motherfucker, ey. Beenden. Hey, Timeout, could not connect to host. What? Say what? Say who? Say wiggle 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 wiggle. Am Fong kéint jo jiddereen en eegene Won huelen, nee? Nee, geet dat net? Ech mengen du kanns der just zwee op der Welt stoen hunn. Zwee Stéck. Mhm. Spill. Putain, déi Discos, déi sinn jo selwer sou gay, gell? Wasser si geil. So, si mer am Auge do? Ja. Ja, Hat op die ganze Beis ze schéissen domat, dat schön. An lo? Tut. Wie tut nech? Tab. Lenken, Honka, honka. äh, lenken äh, Stick, wann du Kontrolle gehst spillen. Tabs. Äh, nee. Du hast grad getut. Dat wëll ech. Hien huet grad iergendwéi eppes an den Chat geschriwwen, mee en huet net getut. Kann man awer net erafueren, oder? Nee. Ass awer alles freckt hei. Äh, jo, ma komm, bleib mal am Auto sitzen, dann alles freckt. Dat war jo meng gutt Idee. Na, opgelevelt. Wa mer dat Ech mengen, mir kéinten esou eragoen, nee? Ech man och keen Damage méi, ech treffen näischt méi. So, guck mol, wat eis neit Maschinnegewier hei wäert ass. Eng mol nuts, ey. Oh, Cutscene, woo! Ups. Oh, oh, wien ass dat do? Ui. Du gesäit mega scheiße aus. Dat ass en Turtle. Oh yeah. Uh, de Batman! Gesäit ultra scheiße aus, den do. Okay. Ups. Shit. And his merry midget. Boah, ech ginn, ech ginn da mol erëm fuere, gell? Eat my mate. Okay, bon, komm, äh, jiddereen hëlt seng Spezialitéiten, da geet et lass. Äh, Ah, fahr mal. äh okay. Hei mol Granaten an d'Mëtt. Mat, mat wat schéisst de op mech, ey? Dat sinn e puer kleng Midgets, wou ech kann ofschéissen, ne? Leck du roueg vu vir of, gell? Ja, mir si grad um Ofkappen, so. Okay, du hëlt e mech. Aua, aua. Wow, what? Ze hab ech bal enger Kéier gefreckt, ha, wat soll dee Schäiss? Das ass dir grad am Gaang nozelafen, gell? Ja, Ja? Geschütz op. Stell mol dohinner. Denk ëmmer drun däi Geschütz opzestellen. Ah, do sinn hannert dem, da gesäit ech grad net. Okay, lo gesäit ech. Okay, lo kréie mer ze. Schéin. Iridium. Epic Loot, Epic Loot. Nee. Epic Loot, ne, äh, Iridium. Putain, dat huet mech mat engem Schlag bal ëmbruet, gell. Du warst net so beandrockend, gell. Ui! Ja, do ass schnell gaang. Shooty Bomber! Äh. Jungs, komm eng Nee. opkucken. Kann een eng Toilette, nee? Wat ass lass? Wo bass du? Nee, kann ich auch kucken. Er hat eng mega geil Waff. Also Maschinengewehr. Schaden 492 mol 3. Also de Maschinengewehr. Nope, das ist eng Bazooka. Ja, nee, das ist en Unterschied normal ass Maschinengewehr. Nee, hei Was ass hast du da explosiv op, Tom? Schaden. Ma einfach doriwwer sprangen, genau. Do wou den Tom grad ass. Genau. Do ass eng Bandit. Hä, wat ass dat? Do ass wierklech e Rakéitewerfer. Ja, ja, dat ass eng Bazooka. Oh fucking Rakéitewerfer! Woohoo! Weess de, ech denke mer sou, okay, hëls se net, vläicht wëll en aneren se an da klaut se einfach, gell? Nee, wëll een op op Rocket spillen, well soss wëll ech spillen ech spille gären op Rocket. Ech kéint op Rocket spillen. Well ech och net vill anstänneg Maschinnegewehrer fannen. Oh nee, ech hätt ech kréien d'Waff lo net. Nee dach, se ass do. Hihi. Nee, am Fong ass et besser wanns du spills, well wanns du um Buedem läis vir, weess de, da kanns du einfach mat der Rocket op de Buedem schéissen an dann da stees du direkt op, weess de. Okay, Du wat kanns mat war denger dat Rocket elo? kanns du ëmmer mega geil opstoen. Ah, mee Tom. Du muss jo all op de Schaden. Oh Jeff, hal dach Ah, deng mee Tom. Oh Tom! Tom. Geh aus dengem scheiß Menü! Ja. Da war. Menü, du Äppler! Geld, Tom! So, wéi vill Rakéiten hunn ech scho fir dee Kack? 3 vun 3. Oh, dicke. Wer nach getan war, Arbeit oh. auf. Kennt ihr dat Lied vun der Stadt? Ähm, net leveln. Dat do gëtt eilen. Das war eng gewisen, dat Lied. Sehr gut. Roland muss hier irgendwo sein. Ma ech halen de Bazooka nëmme fir d'Déngens, fir déi Big Bossen. Sieh zu, dass Roland nichts passiert. Ech sot, ech halen d'Bazooka fir d'Big Box, Big Bossen. Ah, hei kann ech Rakéiten Berserker Mod, Team Magazine. Enthält 12 Raketen fir Raketenwerfer, gutt esou. Team Magazine? Wéivill? Ja, da kritt jidderee méi Muni bäi. Böses. Hei, Jeff, hei ass eppes fir dech, Spezialist Klassenmod, SMG Genauigkeit fir Kommando. Nee, ech hunn. Bréngt mer näischt ein. Wat bréngt dat? Bréngt dat näischt? Nee, dem, dem Jeff bréngt dat näischt. Firwat? Also, ech, ech iwwerleeë mer dat elo mam Team Magazine, Mee- well ech verléiere 17 Prozent Pistol. Firwat laacht hie lo? Ass egal. Du bréngs awer méi, wann s de, an du hues op deng Schrot an esou weider hues du méi déck Magazine, ne? Paul, firwat laachs du lo? Ech verstinn dat net. De Ja. Jeff ass Kommando. Das ist net schlëmm. Du De Jeff ass Kommando an 't ass SMG-Genauigkeit. Hie spillt mat SMG. Ech weess. Firwat laachs dann? Well ech selbst witzeg fannen. Firwat? Well s du net verstees, dowéinst. Mee da so firwat! Putain! Ech gi lo, ech gi lo spillen. Sou, ech gi lo Schleider schéissen. Da leck mech der Holger am Arsch. Hä? Okay, ultra lag. Tut so am Jäizen also. Ah, dowéinst lag. Level up. Psycho, komm mal einer. Da bei Tippchen ze dréck grad ultra duerch, gell? Ja, laf weiter, laf weiter, laf weiter. Du dekonéiers an ass keen hei. Verlorenes Echo, okay. Wow, zerkillt mir direkt mein Schëld, ey. Wat? Zerkillt déi direkt déi Schëld? Mein Schëld. Man muss onbedéngt eng Kéier an d'Stad alen. Ech hu scho kee Liewen méi. Ah, do steet dee Wichser. Und tschüss. Boah, ich muss mein Snipe-Magazin einfach méi héich man. Ähm, jo. What the fuck, man? Äh, jo. Wéi vill Damage huet deen Drecksack gemaach? Ist gutt, ich hab den Job. Okay. Oh, wéi mëll, das war eng Bandit Rocket. Wat leeft hei? Mee putain, ech sah grad ëm, what the frecken ech, gell, dat kann jo net sinn. Hei, waart, ech huelen emol ee mat der Bazooka. Ah, ech war der Meng. Sou. Mee hei si, hei sinn nëmme gehirlos Géigner, gell. Ech mengen, déi sinn einfach vill ze blöd eragelaf do, kann dat sinn? Äh, nee, mee hie stung hannert der Dier a mir hunn se net gesinn. Ja, zu deem vun hannen eraus geschoss. Wow, what the hell? Oh, ze vill guer keng Power mat dem Rakéitewerfer. Ja, wo meng och bal net gell. Wat looss mir de Badass, ah, oder? Ja. Oh, dat do war just. Wat leeft, firwat sinn déi sou staark? Mir Ja, ech mussen, kommen, ech kommen. ech mengen, mir mussen e puer Niewemissioune mol maachen, gell? Ja, mir müssen enker zréck a Sanctuary an do puer Missiounen unhuelen. Mir waren ze laang net méi do. Ja, ech si schon platt an ech hu keng Missioun. Ech leien, ech wollt. Oh, nice. Komm, jetzt op! Ja, dat do geet. Ja, mir sinn awer doch wierklech ze vill era, Jongen. Nee, oh wéi, nee! Äh, firwat fréckt mech scho mëttlerweil sou séier? Ähm. Wanns du méi oft frecks, wat d'Zäit méi schnell ofleeft. Ah, okay, gutt ze wëssen. Ja, da muss man eng op Sanctuary dann, keng Ahnung. Ja, et huet Ech hunn dat, ech hunn dat scho gelies, gell, ech hunn dat scho gelies. Ech brauch op jidde Fall Munitioun. Well mir kënnen entweder, ja. Äh, Munitioun. Da looss direkt bei, da looss direkt zeréck goen. Gi mer direkt zeréck? Da géif ech awer, ja, das. Déi Missioun dauert zimmlech laang an wa mer wierklech lo schonn déck ofkacken, da gëtt dat guer näischt zum Rescht vun der Missioun. Ma ech géing soen, dann maache mer et esou wéi, also ech hunn dat nämlech och schonn héieren, iergendwann wann ech ze, wann ech d'Spill, wat, wann ech d'Spill wëlls duerchrushen, ne, dat, dat geet net, vue que dass de bei verschiddenen, iergendwann kënns de do un, wou s de net wäit genuch gelevelt bass, ne, wou scho muss Niewemissioune. Du muss, du kanns net d'Haaptmissioun selwer duerchrushen, du muss eben heiansdo dann eng, eng Sidequest oder sou unhuelen, mee du kanns dat net komplett duerchknuppen. Äh, sou, ech hat hei nei Schëld fonnt. Ähm, ne? Doch, ech hat do nach e neie Schëld fonnt. Mee ech geien ech mol an d'Stad, ne? Ja, ma mol. Ah, mee Timmy. Jo, mee ech war am gaang mir mir erëm Liewen ze kafen an sou. Ja, kaf der mol e Liewen. Nee, mir lafen, mir lafen jo an d'Stad elo, weess de, dat ass am Fong egal. Ah, net schlëmm. Dat ass net schlëmm, nee, dat ass an der Rei, dat ass gutt. Déi do gesäit cool aus. Nee, dat ass gutt, dat ass gutt, dat ass an der Rei. Ech wëll awer hoffen. Also dat hunn ech selwer gemierkt, gell, Assault Rifles verursachen vill Schaden, ech hunn bis elo net oft gemierkt, he. Déi eenzeg Waff, wou ech wierklech. Huet ee Bock op eng Këscht? Ähm, jo. Ech ginn als éischt mol verkafen. Komm schon, Maschinnegewehr, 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 Maschinnegewehr. Ech man als éischt Plaz, komm direkt. Mä ech mir genuch Iridium fonnt fir en Upgrade erëm ze kafen. Äh, mir si bei 27 Minuten, da géing ech soen, a mir maache rëm Paus bis déi nächst Kéier. Ciao! Ciao!